Jatunan lam spiro chini dapa hamko society YouTube channel tini baba garia ker ekheba mutani sal o mutani salo chung khabak sakai khathan sakai chung chini dapa hamko society ni ngai chung tirpra hasteni jotto lokorokno chung kha kaham yafaro tei kaham korongkhai tongnan bagui chung koyo diayo tei 19 দফা chini o tirpra hasteni 19 bukungbara দফা rokni bisingo jara garia matai khai tongnai ekaba garia ker khai tongnai rokno bo chung haino hai chini dapa hamgrai society ni ngai chung jottono no kha kaham tei chiba yafaro abono kariba chung chini okra chakra tei cherai khonai mare kising tei palrok pal baksa joto sikla salarokno chung chini o garia pujani salo chung jotono no kha kaham yafaro jotono kaham kai tongna ang baithun hambai।